we unite ourselves in this holy matrimony. O Lord our God, we glorify your name by doing this marriage ceremony that will pleases you, O Lord. We acknowledge our Lord and Savior Jesus Christ be the center of this ceremony. That they commit themselves in marriage and of commitment to love each other as long as they both shall live. Lord, we ask for your blessing. And we are grateful for all your provisions. Tungkol sa imong pagkabayo, among kinabuhi. Ganito sa ilang mga isig kaginikanan, isig kapamilya, o karon sa desisyon ni Joshua Ginjagito. Salamat Ginoo kay imong ipasaylo ang among mga kasalanan. And we wanted to come before you and to be right with God. That you alone are Savior. Our Lord, our King. And we pray that you will strengthen the marriage of Joshua and Jackilo, that they will together will serve the Lord. Pag-abot sa panahon sa Ginoo, may imo silang panalanginan o mga anak, that together sama sa motto ni Joshua sa Biblia, that as for me and my house, grateful, Lord, for your faithfulness and your goodness for this blessed occasion. And now, to him who is able to keep you from falling, and to present you before his glorious presence without fault and with great joy, to the only God our Savior, be glory, majesty, power, and authority, through Jesus Christ our Lord, now and forevermore. This we pray in the name of the Father, and of the Son, Jesus Christ our Savior, in the power of the Holy Spirit. Amen. Amen. The Lord bless you. Yang marriage contract, kaliwag ituwag sa dito. Tindog ang tanan. Ipahayag ninyo sa tubangan sa Ginoo ug niini nga katilingban sa inyong tuyo ug saad sa pagpahimutang sa inyong kaugalingon diha sa balaang kaminyoon karon pinaagi sa gahom nga gitugyan kanako sa Trinity Faith Province of Leyte, Palumpon nga si Joshua og Jackilo nahiusan na sa kaminyon sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang gihiusa sa Dios dili bulagod ni bisan kinsa. Mga igsoon ug mga higala, dakong dungog kung ipayla kaninyo tanan sa bagong kasal nga si Mr. and Mrs. Kiamco, Joshua and Jackilo, nga nahimong usana kalawas. Pagpaga na to. Sa pag-ipaabot is the bride. Na illegal nga halok. Legal na siya. Pahayag sa tibok mundo.
dugay ko, no? Salamat sa Ginoo. Atong pagpakan. Sa mabuhay ang bagong kasal. Okay.